Salibonani izihlobo ezithandekayo mhlaba wonke jikelele silamukela kusifundo sethu sesihlanu sithokoza ukugcinwa uNkulunkulu emseni wakhe sitatitsha njalo ilizwi lenkosi. Mina engikhulumayo ngoAmos Maforo ngizanxusa abangani bami labo lapha ubana bazilibingelele njalo baziveze ukuthi bangubani. Salibonani izihlobo ezithandekayo egameni lenkosi yethu Jesu. uNkulunkulu muhle ukusinika amathuba okufunda okhulumayo ngumfundisi Dube. Salibonani bathandekayo endaweni zonke zomhlaba. Siyabonga ithuba leli njalo ukuthi sihlangane kusifundo sanamhlanje okhulumayo ngumfundisi uKay Khumalo. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu Jesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Singakangeni kusifundo sanamhlanje sizakuba lethuba lomthandazo kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, Sindiswa ethandekayo sithanda ukukubonga ngamathuba osinika wona kubana sihlale ezinyaweni zakho sifunde okunye ngawe. Nxa siza kuvula izwi lakho sicela ubukhona bukaMoya Engcwele kubana sichasisele ngcono ebese sincedisa busisa abalaleli ubusise lababukeli ngelihle igama lenkosi yethu Jesu siyakhuleka. Amen. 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 Siyabonga zihlobo, siyathokoza kakhulu kuba lani. Silikhuthaza sihlobo nxa sitatitsha lapha likhululeke abalembuzo silobe imbuzo yethu sikhulumisane sibuze sincedisane kusifundo sona lesi. Namhlanje sikusifundo sesihlanu lapho isihloko sethu sithi inkolo kungenani umumo ukuthi unjani. Ukubana inkolo zethu, inkolo yethu ibilokho injalo ingajinja. Ngingazi isihlobo zami sizwisisani ngalesi sihloko. Kuqakathekile Maforo ihlobo zami lathi balaleli yawo ke lesilapho ukuthi sizwisisa ukuthi nxa sikhuluma ngokukholwa ngenkolo kulo kumpikiswano ekhona esiphakathi kwayo. Right. Kumele ngikwazi ukuthi nxa ngithi ngiyakholwa kangisoze ngile ukukholwa kutshelelayo. Kule lapho ngiyafika nginqunde khona ngiqanse khona ngomumo khona sileze ehlakala zemhlabeni yikho umuntu obesithina inkolo kunganani lomumo umumo wokufelwa wokugulela owendlala ukukholwa kumele kume ngoba khona kungale kuyagabhela into yonke ngenxa yokuthi sikholwa kulo owanqobayo osinika ukukholwa uJesu Kristu. Right. Yes. Siphakathi kwempikisano enkulu. Khumalo kuyini okuzwisisayo ngendaba leyo ukuthi kungenani umumo? Yeah. Hayi siyabonga. Sinanzelela ukuthi indaba yokukholwa leyi kungenani umumo siyayithola njalo eBhayibhelini. Njengesibonelo sokubana ke abayizolo nxa ukhangela uMahebheru chapter 11 uyasivezela amaqhawe okukholwa. So kuyasivezela ukuthi ke bona bahamba njani phakathi ke kwalokhu kukholwa phakathi kwemumo ababedlula kiyo sithola ukuthi banqoba ngokukholwa. So ukukholwa yikho kuzasinika ukunqoba enkambeni yani yesiKristu. Right. Mina ngithe ngisizwa isihloko lesi ngacabanga umlobi uEllen G. White. Nxa ebhala uthi indingeko enkulu yomhlaba ngabantu abangayi kuthengwa baphinde bathengiswe. Sukela ekuzikeni kwemphefumulo yabo abaqotho abathembakeleyo. Abantu abangayi kwesaba ukubiza isono ngebizo lazo. Abalezazela ezimsulwa malungana lomsebenzi. Njalo laba bantu abamele iqiniso lanxa izulu lingawa. Right. Siyabonga. Liyakuzwa yindingeko yomhlaba sihlobo ezithandekayo. Kulobaba okuthiwa nguPhilip Cushman uthe loba lapha umfundisi Dube uthi yena abantu besizukulwane salesi sikhathi esithi 21st century man uthi abantu bakhathesi impilo zabo zi-empty. Abantu bakhathesi abalanjongo yokuphila baphonga ukuphila nje kukanti abantu bayizolo abantu bebandla lakuqala lalaba esibathi ngama-reformers abantu abaletha imvuselelo kuthiwa babele njongo yokuphila impilo zabo zazile njongo njalo babele njongo yokuthi bafele angithi phela befele ukukholwa kwabo. Ngingazi isizukulwane sakhathesi ngisacela Mandlo usibalele singakaphendula umbuzo imemory text yethu 119 iverse 11 bese sikuphendula. Verse 11. Ilizwi lakho ngilifihlile
enhlizweni yami ukuze ngingenzi isono kuwe. Right. Sibambanisa le verse yona le. Sivumelana lakho yini lokhu Khumalo ukuthi isizukulwane sakhathesi asilanjongo. Kuliqiniso Elder Maforo. Xa sikhangela umlobi uDavida kumahubo 119 laphana. Uyafithizela ukuthi ilizwi lakho ngilifihlile enhlizweni yami ukuze ngingakoneli. So ngamanye amazwi abantu bensuku zokucina khathesi sithola ukuthi kabala njongo ekuphileni ngenxa ukuthi khona ilizwi likaNkulunkulu leli kabaliqhakathekisi. Kibo kalicho lutho. Ilizwi yinto nje efana iBhayibheli ifana nje lamanye amabhuku. So yikho kwenza ukuthi khona bangabi lempilo ezilenjongo. Ngoba elizwini yikho lapho esithola khona injongo yokuphila. Ukubana kanti umuntu uvela ngaphi njalo impilo yakhe yanga. But ungavele usuke eBhayibhelini usala ungasela njongo yokuthi uphilelana. Siyabonga sitholani lapha. Ngasikhangela yona le ndinyana yokwaziwa ngekhanda sinanzelela ukuthi imumethi imfihlakalo yempilo yeSikristu eqotho. Sinanzelela nje ukuthi ukulazi nje ilizwi likaNkulunkulu ngeke kusenze singoni. Kodwa leli lizwi kumele silithathe libe ligugu ezinhlizweni zethu. Lingaba ligugu kuthi ukuthi mlaleli lombukeli ngapho ulesikhali sokumelana lobuqili bukaSathane. Kunjalo. Siligcine lihlale ezinhlizweni zethu libe ligugu. Umfundisi uDube. Uthe khuluma umfundisi Khumalo ngacabanga ukhule ngemaziyo. Ukukholwa kungenani lomumo. Ngenxa yelizwi ayelithethe walifisa enhlizweni yakhe. Kwakuzila ukuthi kuphele isikhathi lesa asilungisileyo sokubala engalibalanga. Ngikhuluma ngesikhathi sempi. Kunjalo. Yena leyani embangazwe. Wayele iBhayibheli ayelifake kuplastic, wayelifake esidulwini. Wayephuma ngesikhathi sakhe ayehlala esidulwini abali. Kunjalo. Imbobhikhala niyabe ecatshile bale ethi ilizwi leli lizangcina labantu abami. Kwakumenza abekwazi ukuthi ukukholwa kakulamumo. Nxa sikuKristu njengamaKristu balela babukeli kakulamumo elungimise ngoba uKristu ungaphezulu kwento zonke esizikhulumayo. Yimpi, yikuthula, ukungahlaliseki. Nxa ngilelizwi lizanginika amandla ngoba uDavid lapho uthi ngilifihle enhlizweni yami. Ngendlela kungaphakathi okungichisayo okungenza ngingahlaliseki ngomhlaba lo ngidinga umhlaba olandelayo uJesu enithungamele. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Indaba le esingayo namhlanje yindaba eyaqaliswa ngabovula indlela bethu. Kwaba lemvuselelo. Imvuselelo kwakulilizwi. Yayisukela ezwini likaNkulunkulu. Into yaqaliswa ngovula indlela bethu ayikapheli. Sihlobo esithandekayo kulona leli kodwa njengoba besikhuluma sekumpikiswano enkulu. Enye yakhona impikiswano ilwiwa ezwini likaNkulunkulu ukuthi singalibali, singalithakazeleli. So namhlanje kuyilona leli viki sihlobo esithandeka sizakhangela kakhulu indaba yelizwi likaNkulunkulu ukuthi lize lifike njani la yithi ukuze silibambe siliqhakathekise silidle leli lizwi kube lomahluko ezimpilweni zethu. Sike sikhangele indaba yelizwi mfundisi Khumalo. Ngizacela amandlo usibalele lapha ihubo lika 119 iverse 103 lo 104. 103. Yes. Amazwi akho anambitheka kamnandi kimi. Amnandi kulezi nyosi emlonyeni wami. Ngiyazuza ukuqedisisa emithethweni yakho. Ngakho ngiyayizonda loba layiphi indlela engalunganga. 147. 147. Ngivuka emathathakusa ngikhale kuwe ngicela usizo. Sengibeke ithemba lami elizwini lakho. 162. 162. Isithembiso sakho siyangithokozisa ingathi ngumuntu othole impango enkulu. Ngondobani yayilo Davida echaza ngelizwi likaNkulunkulu esitholayo kulaba ama-reformers. Nxa ulalele amavesi abhalwa nguDavid ayesowabala la uletha ukuqhakatheka kokuthi ilizwi lodwa yilo eliyimpilo
yile linika umuntu ulwazi ngoba uthina nxa ngilidla ngani luluju kunjani ngikholisa ukulibala sengani ngidluluju abuyathina linginika ukuzwisisa understanding so ngenye indlela ubula buyaphela nxa ngiselizwini ngiba lokuhlakanipha abuyathina linginika ithemba lokuthi ikusasa yami ivikelekile lanxa inamhla ingangikhathaza but uvese agcina ngayo u-162 uthi ngiyathokozela izwini lakho ngenxa yokuthi ngithola inotho I find treasure so umuntu olelizwi uDavid uthena ulenotho yonke lanxa ngazabe le mali emhlabeni yena uthi nxa ulelizwi unothe konke ngoba ekucineni uyekhaya into zomhlaba zisala so ilizwi lapha lisiveza ukuthi ovula indlela okwenza bethi lanxa babebulawa bama ukuthi babe lenotho elilizwi enguJesu Kristu. Hey madoda. Umfundisi Kumalo uthi ngalinda. Iyathathekisa indaba le ngenxa yokuthi nxa sikhangela ovula indlela ama reformers la esikhuluma ngawo. Kibo bona ilizwi okuliBhayibheli lokukholwa kwabo kumbe lempilo zabo kwakungehlukananga ya kwakubambene so ukukholwa kwabo kumbe ukuhamba kwabo kwakuthatheka kwakugxile kakhulu elizwini kabazange babale kuphela ilizwi kodwa okunye esikuthola lapha ukuthi bakholwa izethembiso zelizwi so izethembiso zelizwi yizo ezabanika amandla ukuthi ukukholwa kwabo kuqine lanxa umumo owawubazungezile wawunzima so izethembiso esizithola elizwini zinengi izethembiso ezitholakala ngapha elizwini uzathola ukuthi ilizwi liyasitshela ukuthi nxa uphakathi kobunzima uNkulunkulu uthi ngizakuba lawo ngafunda kwaIsaya ngale 41:10 uyasivezela amazwi anjalo so yikho kwenza ukuthi ama reformers kumbe ovula indlela lapha bayenelisa ukuma ngoba kababalanga kuphela izithembiso zelizwi zaba ngezabo so khona lokhana ke kwabancedisa ukuthi ukukholwa kwabo kube njani kube lamandla njalo kuqine kusiya phambili ukungezelela khona lapho umfundisi athinte khona ungananzelela leli lizwi futhi babelifela ungananzelela njengesizukulwana sakhathesi lapho ilizwi likaNkulunkulu elinyathezelwa khona akusithinti kodwa laba bantu bephila ngalo lalapho linyathezelwa babesukuma balimele lanxa kusitsho ukufa anti ihlupho bani esilalo kusizukulwane sakhathesi kuthiwa laba badala endulo kwakungasibona bodwa omkabo abantu babo labazulu kuthiwa ilizwi laligcwele yile lalisengqondweni zabo ingqondo was saturated with the word kanti silapha kugcweleni kanti emakhanda ethu kuyini uhlupho esilalo khathesi kusizukulwane sakhathesi ngibona ngani maforo ngeke ngakukhuluma lathi labalala ukuthi liyazi ukuthi abayizolo babelidla njengoDavid baphinde baliphile ukuthi umfundisi Khumalo uhlupho eseselalo thina siyabiza igama lika Jesu ngendebe kodwa ke kasibali bese sisizwa sikuphile antu sambulo ngo-1:3 lapha uthena ubusisiwe obalayo abesesizwa abesesenza so okusweleka kithi indingo kesilayo yikuthi silibale libe njengokudla ukuthi ekuseni ngangadlanga angiphili kuhle lemini lantambama so kumele ukuthi umuntu azinike amathuba okulibala njengaba indulo laba ungalibala ubusuthatha izithembiso lezi ezikhulunywe uzikholwe ngiphile phakathi kwazo sibona kusilela ukulibala ilizwi leli ukulidla yikho udade kaWhite obhala ukuthi Ministry of Healing isithi na ilizwi leli nxa ungalidla liyakwelapha liphinde likunike amandla lokukholwa ukwenzela ukuthi ume ngeziphephe ohlangana lazo so indinge kwesilayo balalela wabukeli kasibuyeleni kwayizolo lo Jesu wathi kulotshiwe lingwa wayelibala ilizwi engiyelibhale futhi hey kulotshiwe sibalile kukhona engqondweni kule ndoda leyi okuthiwa nguJohn Wycliffe incedise njani sike safunda ngayo kuvikela idlule sikhuluma ngayo ukuthi ithe isungula lapha baphikisana layo kakhulu yaze yaya kufa ithe isifile
ibandla ngaleso sikhathi bazonda bayagebha after 40 years bagebha lamathambo akhe kuthiwa bayamchisa amathambo akhona bezondile kakhulu ukuthi ireformation kuthiwa bathatha amathambo baphosele emfuleni kodwa ephosele emfuleni kwahamba kwangena ulwandle kwagcwala umhlaba wonke esithi ireformation leyo kuyini kunye sikutholayo mayelana ngelizwe kuyini Wycliffe akwenzayo ngokuhanjiswa kwelizwe. Now sikuthola lapha na Elder Maforo okunye ke ngingakafiki khona lapho ukuthi laba abavula indlela bayizolo sigoqela lo John Wycliffe impilo yabo yayijulile elizweni esingathi devotional life so okwenza ukuthi khona ke bakuzwisise ukuthi ngaphandle kwelizwi impi leyi inkulu so nginanzelela ukuthi okusilela kithi khathesi yikuthi abantu bazwisise ukuthi impikazi inkulu so singazwisisa ukuthi siphakathi kwempi enkulu sikuza sinika ke intshukuntshu ukuthi silidingilizwe ngoba impi leyi kayisiyo yembhobho kumbe ingqamu lemikhonto kodwa yimpi yemimoya so inqotshwa kuphela ngelizwe so bakuzwisisa ke lokhu ovula indlela yikho kwenza ke uJohn Wycliffe wakhuthazela ukuthi iBhayibheli leyi kufanele ke ngeyabela abanye kwenza ukuthi khona ke alisuse iBhayibheli ngolimi lwesiGreek alibhalele into English ukwenzela ukuthi abanengi bafinyelele ukuzibalela ngoba umumo ngalesi sikhathi bephila oJohn Wycliffe wawungavumeli ukuthi umuntu kazana azibalele iBhayibheli funa afumana amaqiniso lapha so uSathane wayekwenze ngaleyo ndlela yokuthi abantu kazana nje bangalifumani ilizwi leli so kuye kusenza ukuthi khona balibone iqiniso so nxa basebekufumene ke laba oJohn Wycliffe kwenza ukuthi khona la nxa kwakungavunyelwa kwaku illegal ukuthi circulate iBhayibheli alitoliki kwamenza ukuthi khona yena ngokukholwa ayesekubambile lokwazi ukuqhakatheka kwelizwe waqhubekela phambili la nxa kwakusitsho ukufa kwempilo yakhe kunjalo siyabonga kakhulu Mandlo ilizwi likusize njani esikhathini zobunzima likela kusiza njani empilweni Okay, ngiyabonga Maforo ngethuba ngipha lona. Ilizwi likaNkulunkulu njengakhangela emuva kulesikhathi lapho besithiwe ngumama khona. Kubenzima ukuthi impilo siyahamba njani, igap yakhe siyayivala njani. Kodwa uNkulunkulu nxa esithi singesabi uyabeqinisile futhi lamacebo amahle. Khathesi izinto ziyahamba sibili la nxa engekho sometimes kuze kudlule lokuthi yena ekhona. Yes, ilizwi liyasiduduza. Siyabonga Mandlo. Yilo kuphela usebunzimene asene elizwini. Kukuhle kunzima asiyeni elizwini likaNkulunkulu. Ngithathekiswa ngundoda osanda uJohn Wycliffe. Ngenxa yelizwi lamenza waba lesiqiniselo. Wababuza wathi libona indoda elupheleyo la. Kodwa liqiniso engilikhulumayo. Alisoze libula mina ngingafa. Lona liyaqhubeka ilizwi lilamandla ukuthi umela nxa kungamela ngoba lona lingamandla kaThixo ayisilo ilizwi nje livele emuntwini. Siyabonga, thank you so much. Ake sikhangele lapha uKorinte wesibili ngo4 verse 1 siya ku6 verse 1 Ngakho njengoba ngomusa kaNkulunkulu silale imfundiso kasiphelelwa lithemba kodwa ke sizilahlile izindlela zangasese lezilihlazo kasisebenzisi buqili loba sihlanekele ilizwi likaNkulunkulu kodwa ngokubeka iqiniso obala sizinikela kusazela somuntu wonke phambi kukaNkulunkulu lanxa ivangeli lethu limboziwe kulabo ababhubhayo uNkulunkulu walesi sikhathi usenqunde izingqondo zabangakholwayo ukuze bangakuboni ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu ngoba kasizichumayeli thina ngokwethu kodwa uJesu Kristu njengenkosi njalo thina njengezinceku zenu ngenxa kaJesu ngoba uNkulunkulu owathi ukukhanya kakukhanye emnyameni wenza ukukhanya kwakhe kwakhanya ezinhlizweni zethu
ukuba asiphe ukukhanya kokwazi inkazimulo kaNkulunkulu ebusweni bukaKristu. Siyabonga. Ngemakhaya singabala lo Korinte wesibili ngo2 ivesi ngo14. Kulama verse izihlobo zami. Kuyini esikutholayo ngoPaul okwakunikeza uPaul isibindi phakathi kokuhlukunyezwa lokuthwala nzima ukuthi ahambise ilizwi kuyini singatsho inkambo zika Paul. Mfundisi Khumalo. Njengoba sike sakuthinta lapha mbijana ngemuva lapha ukuthi uPaul uverse 4 amkhuluma lapha nothi uNkulunkulu walesi sikhathi uphumbuthekisile izingqondo zabantu balesi sikhathi ukuze bangaboni. So uPaul amazwi lawa nxa ebhalela abeKorinte lapha uwabhala ngenxa yomumo ayephakathi kwawo. Ukuhlukuluzwa lokutshayelwa ivangeli. Wayengachayelwa ukuganga kumbe ubusela kumbe njani, kodwa wayechayelwa ini ivangeli. And wasekuzwisisa ke yena uPaul ukuthi laba abantu bakwenza ngoba uNkulunkulu walesi sikhathi uphumbuthise ini ingqondo zabo kabazenzi bavalwe nguSathane. So ke uPaul ke nxa ebhala ke ngalindlela yikho kwamenza wenelisa ukumelana lama challenges. Njobona ke umbuzo ulethwe lapha ukuthi kuyini okwamenza uPaul ngamandla wenelisa ukuthi athini achumayele ivangeli. Wazwisisa ukuthi uphakathi kwempenkulu laba bantu kabamelani laye njengomuntu, bamelana lobani lo uNkulunkulu lelizwe libanika ukuphila. So yikho kwamenza ukuthi aqhubekele ngapi phambili lanxa kwakunjani kwakunzima. Uqhubekela phambili ngenkolo yakhe uPaul lobu Umumo Unjani ubheda unjalo. Mfundisi Dube ake usichazele ngoWilliam Tyndale lo kuyini akwenzayo la umumo wakhe wawunjani ovula indlela ungakuthinta labo ukuthi ovula indlela bahlangana labo lenhlupho ezinjengezabo Paul yini. Kuliqiniso baba lalela babukela ukuthi ungakholwa kuJesu kuleli ilizwi likaThixo litona umuntu nxa ephenduke siya kuNkulunkulu useqalisa impi phakathi kwakhe loSathane. Ngoba uSathane akakuthandi ubaba lo William Tyndale ngomunye wabavula indlela yayo owamukelayo ilizwi. Wafisa ukuthi ilizwi selalo lifinyele labanye abantu. Ukwakhuluma umfundisi lalilotshwe ngolimi lwesiGreek. Kumele kube leBhayibheli elihumtshelwayo lifinyelele abantu bonke. Khona kuyana kwakuzondakala ngesikhathi senzo ukuthi kungani ilizwi limele liye ebantwini. La wathatha isikhathi sakhe sokuthi kungcono kubhala iBhayibheli ngilihumtshele lingene ebantwini bonke kwasokuzonda ababe kusamisa isikhathi ukuthi kungani efuna ukuthi iBhayibheli lilotshwe. Sifika lapho sibona konke la uyabanjwa ebanjela ukuthi ufuna ukuhumtshela iBhayibheli, ufuna ukuchasisela ngolimi lwabantu abese sima emthethweni egwetshelwe ukuthi kungani elethe ilizwi ebantwini. Liyabona ukuthi impi yakho enkulu ukuhambisa ilizwi kufanele ukuthi nguthi ambetshele izibani ukuthi indawo uhamba ukuyamtshela wena uthunyiwe. UThixo usithumile njengamaKristu. Sesamukela uJesu njengomsindisi akumelanga ngithule ukuya lifakaza komunye umuntu uSathane akakuthokozeli yikho kwenza uThindele la but simfica esima kuthi abambamba bambopha baphinda bamchisa kodwa wama amazwi engathathile andithakazile kakhulu ngathi ona uthena esesifa uthi uNkulunkulu vula amehlo enkosi yaseNgilandi ukuzibona ukuthi ekwenzayo lokhu ayisiyo yimpi. Ungakhangela kuthiwa uthe sefile ngemva kweminyaka emine sefile lazo lilotshwe iBhayibheli landa kodwa lilotshwe lithethe amazwi ahumtshela yena uThindele kwafa yena umsebenzi akayifanga. So njengamaKristu singabi le ndaba siyahlukuluzwa siyabotshwa nguSathane senzwani kakufi thina ilizwi likaThixo lemisebenzi emihle iyaqhubekisa iba khona ngoba uNkulunkulu elizwini lakhe ungamandla. Siyabonga mfundisi ukuyiletha le ndaba. Iyona le ndaba abaphethe amaBhayibheli okuthiwa yiKing James. Inkosi kwakunguKing James. Uyavulwa amehlo. Ivangeli lenze njani bakithi? La khamba bathi bona khathesi iBhayibheli litolikwe kundimi ezingaba ngo2454. Kulama Bhayibheli adlula 1 billion aseprintiwa hanjiswa manje ubufuna ukuthi lapha. Mina benanzelela ukuthi ilizwi lona leli ngabe sikhuluma ngamanye amazwi besizathi kumabhebhewula kulanto olungavimba ukuthi lihambe. Ungananzelela uPaul ikho kwakumnika isibindi ngoba ekwazi ukuthi isiqiniselo ukuthi lona leli lizwi
lizanqoba kuphela ngoba solizwi lomuntu abantu phela bayatshintsha uyezwa sokuthiwa sokudlulelwe isikhathi wena lonke ubambe khonokho but leli lizwi lihlezi limile kuze kube naphakade singalikholwa. Oh yes, asilethembeni ilizwi likaNkulunkulu. Siphakathi kwempikiswano enkulu. Asithembeni ilizwi isikhali sethu silabele abanye. Cela usikhangelele uSambulo ngo14 ivesi ngo13. Verse 13. Yes. Ngasengisizwa ilizwi livela ezulwini lisithi loba ukuthi babusisiwe abafileyo befela enkosini kusukela khathesi kusiya phambili. Yebo kutsho umoya bazaphumula ekusebenzeni kwabo ngoba izenzo zabo zizabalandela. Kungenelana njani labo vula indlela labo esikhulume ngabo? Njalo lamavesi asiqinisa njani ngempilo yakho lapho esiyakhona nxa sizwa lokho? Ungaqathanisa lo Daniel 12 verse 3 la. Antsho ilizwi lithi lona babusisiyo abafayo kade sibefela enkosi. Kuthiwa baphumule kuchika-chikeni. Sisempini la. Siyachika-chika. But umlimo wesithi yona kodwa uchika-chika usenkosini yini? Ngoba ozabusiswa ngochika-chika esenkosini. Nxa esifa kuthiwa imisebenzi yamlandela, uthindele yamlandela. Wayekulobile bathi bakuvalile lasala lilotshwe iBhayibheli. MaKristu angilaleleyo asiqhubekeni senze okuhle ngoba ngingalala ungalala kodwa imisebenzi yakhe iyasala idonsa abantu kuJesu Kristu. Ngoba sisempini uDaniel ngo12 verse 13 lapha uthena labo abahlakaniphileyo kuNkulunkulu baza kukhanya njengezinkanyezi. Uthindele walala but imisebenzi yakhe iselikhanya. Sonke lapha esikhona siyikukhanya kwezwe. Asisebenzise ukuthi ilizwi leli umlo oloba uthe kona dlulisela phambili izwi pass on God's word. Kunjalo. Umuntu wonke ophendukileyo ule button stick inikeze omunye. Nxa ulala ngichiye omunye la esendimeni siyaphambili. Sikurelax. Siyabonga sihlobo esithandekayo. Siphakathi kwempikiswano enkulu. Thatha wenze ingxenye yakho. Ilizwi kalihambe liye phambili. Sihlobo esithandekayo. Kule ndoda omunye enye la yabovula indlela bethu okwakuthiwa nguMartin Luther. UMartin Luther laye ngolinye usuku uyangena elibrary aqalise ukutaditsha. Yena uthola iBhayibheli lalibhalwe ngolimi lwesiLatin. iLatin lulimi olwalungaziwa nguwonke wonke, lwalungolwabafundileyo. Ngaleso sikhathi kwaku ibandla elalidominator yilo libandla leRoma. Yibo ababe besaziwa. And babe ngavumela ukuthi kubale wonke umuntu. Lalibalwa ngabapriest bese belichazela. uMartin Luther wayengumfundisi laye. Ulethuba uyabala. Ethe taticha uthola amanye amaqiniso amangalisayo atholayo lapha na bafundisi mandlo atholayo ambulelwe uNkulunkulu ngesiqo sikamoya oyingcwele. Lona ilizwi vele lilotshwe ngubani? Mbani uthungamelayo ekufundweni kwelizwi? Ilizwi nxa sikhangele lilotshwe ngamadoda ayefuqwa eholwa ngumoya oyingcwele. Right, yes. Bona babe lusiba. Right. Kodwa nguye ufunziseleyo wabanika ukwenza ngumoya oyingcwele oyisiqu sobuNkulunkulu. Right. Siyabonga yiko kade ngikufuna lapha ukuthi hayi ngumoya oyingcwele onjani othungamelayo. Manje sibalele sike sifunde lapha okuthile ngomoya oyingcwele. uJohane ngo14 uwesincane ngo25 lo26 sike sizwe ukuthi sifundane wenzani umoya oyingcwele lapha. Verse 25. Konke lokhu ngikukhulumile ngiselani. Right. Kodwa umeluleki umoya ongcwele ubaba azamthuma ebizweni lami uzalifundisa zonke izinto njalo uzalikhumbuza konke engikukhulumileyo kini. Right. John 16 verse 13 to 15. Verse 13. Yes. Kodwa yena umoya weqiniso nxa esefikile uzalikhokhelela kulo lonke iqiniso. Kazukuzikhulumela yena, uzakhuluma lokho akuzwayo kuphela njalo uzalitshela lokho okusezakuza. Uzaletha inkazimulo kini ngokuthatha kulokho okungokwami akwenze kuzwakale kini. Mfundiso bani kumbe mcijo bani esitholayo lapha kumavesi la esewabalileyo ukuthi silitolike njani ilizwi lenkosi? Esikunanzelayo lapha ukuthi nxa siza libala leli lizwi kudinga ukubana sibe lenhliziyo ezehlisayo ukunanzelela
ukuthi khona ke ngumoya oyingcwele onguye owaloba ini iBhayibheli esebenzisa ke abaprofeti labo bonke amaKristu ayizolo. So kuma verse lawa kule mcijo emibili engiyitholayo eyokuqala ikhuluma ngokuthi umoya oyingcwele uzasifundisa asikhumbuze kukho konke esinjani esikuyabe sikufundile. So kuyasikhuthaza ke ukuthi khona ke kumele sibale ukwenzela ukuthi nxa usufika esilingweni, nxa usufika ekuhlukuluzweni, umoya oyingcwele uzakukhumbuza okuyikho okubalileyo ngale ukuthi hayi ilizwi lithi nxa usufika esigabeni esinje, nxa sokumele wenze i-decision ngempilo uke wabala ilizwi walidla njengoba besikhuluma ngakho ukuthi abayizolo balidla ilizwi. Umoya oyingcwele uzakukhumbuza ukuthi nxa usufika kulesi sigaba kumele wenze kanje. Kanti njalo uverse u16 13 15 ukhuluma ukuthi umoya oyingcwele uzasithungamela emaqinisweni wonke. So ngamanye amazwi ngananzelela ke even nxa sibuyela emuva kwabayizolo ngale ovula indlela, amaqiniso kaNkulunkulu babe lokho bewabona evezwa ngaphi eBhayibhelini. So kuyafanana lathi ke balaleli ngalesi sikhathi sensuku zokugcina, umoya oyingcwele ofana nayo owafunzelela abayizolo bebhala leli lizwi ulokho esithungamela emaqinisweni wonke. Ngamanye amazwi kunengi okunye esiye besingakwazi siqala ukukholwa, kodwa nxa siqhubeka sibala ilizwi njengoba uDavid ethe ngiyavuka kusesemnyama ngibale, umoya oyingcwele ofana nayo ulakho ukuthi khona akuthungamele kuwo wonke amaqiniso amanye obungawazi. Nxa ngikuzwa kahle umfundisi Khumalo uthi leli lizwe ayisilo bhuku nje elifana lamabhuku wonke, yilizwe liphilayo. Omnyolo bayo uthi amabhuku wonke, all other books they inform you, but the Bible transforms you. Uthi akunikeza ulwazi amabhuku wonke, ilizwi likaNkulunkulu yile liletha inguquko. Manje ungakakhulumi lapha ungangitholela uPetro wakuqala ngo2021 wesibili ngo21 verse 2021 evula lapho mfundisi Dube lakho ungengeza lapha. Ngikubambela phana ukuthi ilizwi yilo elisikhanyiselayo ngomoya oyingcwele ukuthi sibe mazi uKristu. Ngenye indlela nxa ngingasakhanyiselwa ngomoya oyingcwele kulomunye umoya osungithungamela. Olobayo kwathina uSathani kulezi insuku kasasusa iBhayibheli ebantwini. Ngoba so abantu kuyangehlula lokho. Kunjani? Abantu bayafuna ukukhonza. Usekela abantu bayekhonza ukuthi bangabe lendaba lelizwi. Bangahlabela ibizo lika Jesu. Balixoxe uthi akula ndaba. Kodwa as long bengabuyela ngaba elizwini elizayenza ukuthi likhangele isono likutshela isono. So ilizwi liyisibani uDavid wathi liyakhanyisa ukuthi lapha sokonakele. Kasibuyeleni balalela ukuthi singakhonzi asithathele ilizwi lile esithambele kukhonzeni ngoba yindlela yokukhonza. Siyabonga. Kumbula ibali ilizwi. Asuse ukuthi uzwisise ukuthi uthunganyelwa umoya oyingcwele. Angithi beyinoveli kuphela. Angithi ngasibalela leyano ubusikhuluma dadwa. Sifunda ku 2 Peter 1 iverse ngeka 20 lo 21. Phezu kwakho konke kumele liqedisise ukuthi akukho siprofeti sombhalo esavela ngokuchasisa okungokomprofeti. Ngoba isiprofeti kasizange sivele entandweni yomuntu, kodwa abantu bakhuluma kuvela kuNkulunkulu beholwa ngumoya ongcwele. Mina bengifuna ukuthinta ukuthi asila sizathu balaleli lababukeli ukuthi iBhayibheli sithi kasilizwisisi umoya oyingcwele ekhona limithwanga. Sinanzelela ukuthi ngitsho lamabhuku lawo sambulo esithi anzima, umoya oyingcwele uyenelisa ukusifundisa ukuthi sizwisise. Kunjalo. Kule ndoda le kuthiwa nguJohn Knox. Knox kuyini esikwaziyo ngayo embalini yakhe? Kuyini akwenzayo uvula indlela lo ekhuluma ngendaba yelizwi? Uyathinta uNox la. Njengabo John Wycliffe njengabo Tyndale laphana. Yena uthina nxa ngilikhangele ngesikhathi abantu ayephila kuzo. Uthi ngibona lihumtshela imibhalo ngendlela ethile. Azathi lalaba utsho ababekhona leso sikhathi
balisi be-Roman Catholic abaye babephethe indaba zokukholwa uthi lihumtshela ngentando yenu ngokubona kwenu kodwa ilizwi likaThixo liza kuma linjalo mina ngizakholwa okulotshwe elizwini hatshi okwabafundisi hatshi okwabathungameli kodwa kwelizwi asinika wona lapha yinsilela ukuthi nxa sesifike ekukholweni kangithi ukuthi ichurch ithe hayi angitsho ukuthi abafundisi bathe abathungameli bathe ngithi uNkulunkulu uthe ngoba kuseBhayibhelini so indaba yelizwi ifuna ukuthi ubale okubhalwe nguNkulunkulu ukukholwe singathathi abathungameli lebandla liye phambili ilizwi liye phambili abathungameli silandele emva lebandla kunjalo yes hayi ngiyangizwe ke khathesi abantu ensukwini zokucina bethi iBhayibheli liyaziphikisa nxa ngikhangela lapha ngibona ngani khona lokho ngeke kuvume ngoba sesizwile ukuthi iBhayibheli lalotshwa nguMoya Oyingcwele esebenzisa abafundi esebenzisa abakholwayo kodwa nguye owabafunzelelayo so uMoya Oyingcwele nguNkulunkulu angeke aziphikise so angaziphikisa njani so kuyabe kudinga kuphela ukuthi thina sibuyele eBhayibhelini siyezwisisa ukuthi khona ke ngoba ipoint engiyithole lapha na ukuthi kuyamela ukuthi ungabala la uzungani kawuzwisisi uyedinga njalo kwenye indawo zathola ukuthi iBhayibheli iyabivumelana kayiziphikisi kodwa ungabala umuca owodwa owevesi ubususima ngawo wona lo uthi yikho iBhayibheli ekufundisayo kwesinye isikhathi sungalahleka siba le doctrine ngevesi eyodwa kuphela kodwa iBhayibheli yona ilakho ukuthi ikhulumisane ayilakho ukuthi injani iziphikise phakathi kwayo siyabona ngicabanga ukuthi kuyacaca le ndaba leyisivuthiwe le sike sikhangele lapha indaba yomusa indaba kaKristu silobe sithandekayo sisindiswa ngoKristu kuphela siphile esikhathini lapho imfundiso kusukela kubovula indlela kwase kule ndlela eziningi ukuthi kuzofinyelele kuKristu kumbe esindisweni kudingakale izinto ezijiyeneyo sifuna ukuthi sikhangele indaba abayithi yisola gratia sola Christus indaba yomusa loKristu kuphela sicela mandlo ungikhangelele kuEfeso ngo2 ivesi ngo8 lo9 verse 8 yes ngoba lisindisiwe ngomusa ngokukholwa njalo lokhu kakuveli kini kuyisipho sikaNkulunkulu hatshi ngemsebenzi ukuze kungabi lozazincoma uRoma ngo3:23-24 loRoma ngo6 verse 23 uyatsho ayibeka indaba ukuthi inkokhelo yokona yikweni bakithi yikufa abezisithi isipho sikaNkulunkulu kuyini kayini isipho nguJesu esimnikeziweyo angithi be so kuma verse la kusifundani ngendaba yosindiso usindiso lusukela nga amavesi la sichaselane ngosindiso kuyacaca ukuthi umhlaba wonke jikelele balalela babukeli uyasindiswa ngoJesu right mina futhi kuya kundokuzise maforo laba futhi la ukuthi umhlaba wonke uyakukholwa uyakwazi ukuthi mhla ka25 wavuma ukuthi uJesu wakwazana alright so uyakhothi kulomsindisi ilizwi lifitizela ukuthi nguye kuphela ozasindisa umhlaba yikho nxa usubala umsebenzi 4 futhi alikho elinye igama siyasindiswa ngalo kulomhlaba ngaphandle kaJesu lapho uPaul uthena yisipho esasinikwayo esinguJesu esokusindisa umhlaba so okuzayenza siye ezulwini nguKristu singamamukela yikho ethe kuJohn 14 verse ngiyindlela leqiniso lokuphila indlela yokuya kukholweni nguJesu iqiniso nguJesu ukuphila nguJesu so sifithiselwa nguPaul lapho ukuthi hayi bazana silesipho esinguKristu esivele ezulwini esokuthi sithola usindiso ngaye kuphela siza kusindiswa kulabanye othola kuthiwa kulomdali othile umuntu ofayo umuntu akhonzwe indaba edilizwa lapha ubona ukuthi hayi nguJesu kuphela yes umfundisi Khumalo benisithi kungezelela khona phana ukuthi nxa kunguJesu kuphela sisindiswa ngomusa wakhe kuyamele sikuzwisise khona phana ukuthi umusa lo kuthi ukuthi yinto ebesingayideserve not ukuthi bekufanele vele uJesu asisindise hayi besingakudeserve ngenxa yani njengoba uRoma 3:23 ekukhulumile uRoma 6:23 ukuthi thina imvelo yethu vele sase sivele sesiwile so singasabalwa ekutheni sisime kahle kuNkulunkulu kodwa ngoJesu
wasenzela lokho esenjani ebesingakudeserve. Yikho kuthiwa igrace alone. So okunye omele sikuzwisise ke khona laphana ukuthi khona ke ngesikhathi ke ovula indlela laba bebephila the likes of Martin Luther labanye ama-Protestant reformers bakunanzelela ukuthi ibandla leRoma laselifundisa okunye okungayisikho lokho uMartin Luther athi akufumana eBhayibhelini ukuthi usindiso kalukho echechi, usindiso lukubani lukuJesu, usindiso kalukho kuba priest, usindiso kalukho ekutheni ngingabhadala something ngoba kwasokulokuthengiswa kosindiso in the form of ama-indulgences ukuthi ungabhadala imali ethize ngaka umhlobo wakho ofileyo ulakho ukuthi umkhiphe laphana egehena angene eparadise. So kwasokule izinto ezinenginengi. So nxa basebekudiscoverile lo sebekufumene ukuthi iBhayibheli lithi nguKristu ngomusa ongabhadalanga lutho ngokukholwa. So ngamanye amazwi ke i-element ekhona ukuthi umuntu kumele akholwe amamukele ubani uJesu, then uJesu abesenjani abesemsindisa ngomusa wakhe. So yikho engikufumana ke laphana. Siyabonga Khumalo ngokusichazela la ngembali owakusenzakala. Mandlo utholani laphana ngendaba yomusa lo Kristu kuphela? Nginanzelela ukuthi indaba yomusa amaforo izwisiswa yithi abantu abawileyo, ngitsho lengilosikazi uzwisisa umusa. Ungakhangela umusa siwufumana emthethweni kaNkulunkulu ukuthi umthetho kaNkulunkulu osuyephulwe sokufanele sife. Umusa ubusungena khona lapho uNkulunkulu abesesenzela lokho esingeke sazenzela khona. Ngiya ekutheni umusa lo futhi kawusenzi ukuthi sihlale phakathi kwesono. Sisilele laphana umusa wangena kuthi ukuthi kumele sibe yilokho uKristu akhangelela ukuthi sibe yikho khona, sikuthi singenzela umusa sesiphila buchapha. Right. Desire of Ages page 25 uthi yena uKristu waphathwa ngendlela thina esasimele siphathwe ngayo ukuze thina siphathwe ngendlela yena amela aphathwe ngayo ngumusa lo esawenzelwayo. Mfundisi Dube ngicela usilethele ibalance la ukuthi thina nxa sesisindisiwe senzele umusa imisebenzi emihle ingena nga mina mele ngisindiswa ngokwenza yini okuhle siyabonga ngingaphenduli khona lapho mele umcabango omunye omvikele ekhuluma lapho umfundisi ukhuluma ukuthi umhlaba sowasifundisa into engayisiyo, ngisho umhlaba okukholwa sesikuwo kade iChristianity amaKristu sibona ngani kumele ngenzele unye ulutho ukuze uNkulunkulu angisindise. Umuntu uyatshela ukuthi athwala isigubhu esilamanzi akhulekele ukuthi azasindiswa. Ngitshela ukuthi ngithwala amatshe ukuze konke lokho kana nguSathana asekuletha lezo ukuthi angeke ngikhuphe iBhayibheli wothi mbaphambanise. Nxa silale balele babukeli sisindiswa kuphela ngoJesu. Sensiyembuzweni wakho angila msebenzi ezawenza ukuthi nisindiswe. Kodwa uJesu angangena kimi nxa sengisenza ukulunga sokuyimpumela yosindiso soluphakathi kwami. So imisebenzi izithelo zokulunga ezivela ngoJesu kimi. Ngoba uJesu ngamamukela senguye hantsho abamadlozi lingafika kulesuthu kangaka lingele ndwangu uyaqansisa. Usiyimisebenzi yedlozi ithi qansa la. So umuntu ongumKristu angamukela abadala uNkulunkulu babantwana moya engcwele. Uyatshintsha ukwenza kwakho. Sokusiba lezithelo ezinhle. So imisebenzi impumela kaKristu obusa umuntu. Hayi siyabonga yezona indaba ethintayo kuveza ukuthi imfundiso kulabanye abalokukholwa okungasikho kweqiniso ukuthi ngiyakholwa kodwa kungabonakali. Ukukholwa kuhamba lemsebenzi sibone izithelo zakhona. Khumalo lokunye hayi yes sike sikhangele la uRoma ngo3 iverse ngo27 usiya ku31 ukulalela isithelo sokukholwa. Sike sikhangele indaba le sicela sibala amavesi lawo. Verse 27. Yes. Pho kungaphi ukuzincoma? Kuchiwe phandle ngasimobani na esokugcina umthetho na? Hachi kodwa kwesokukholwa ngoba siyaqinisa ukuthi umuntu ulungiswa yikukholwa la ngaphandle kokugcina umthetho. uNkulunkulu nguNkulunkulu wamaJuda kuphela na? KasuNkulunkulu wabezizwe njalo na? Ungowabezizwe futhi, njengoba uNkulunkulu emunye kuphela ozalungisa abasokileyo ngokukholwa labangasokanga ngakhona lokhu ukukholwa kuye.
pho singawuchitha umthetho ngalokhu kukholwa na? Achi akunjalo. Kodwa okuyikho yikuthi umthetho siyawusekela. Yes, singabala emakhaya uRoma ngo-6 verse ngo-15 siya ku-18 loRoma ngo-8 verse ngo-1 siya ku-2. Lama verse la asifundisani ngosindiso sihlobo esithandekayo. Lokulunga kukaKristu kuyini esikutholayo kuma verse wona lawo. Ya esikunanzelelayo lapha esikutholayo ukuthi okokuqala njengoba sesikuthintile usindiso luvela kuKristu. Alright. Yes, njalo luza kithi ngomusa. Right. Yes. So nxa sesikhona lapha sokungaba lesilingo sokuthi okay, kanti manje imithetho yakhe le ingena ngapi? Alright. Yes, so kumele sikuzwe. So iverse lapha ikhuluma ukuthi okay, ngenxa yokubana sesikholwa ngoba lapha uEphesians 2 verse 8 and 9 uthe ngomusa lisilisiwe ngokukholwa nalokhu kakuveli kini kuyisipho esivela kubani kuNkulunkulu. So ke nxa ke sesikholwa umthetho ungena ngaso iBhayibheli bisithi hayi kambe siyawulahla yini umthetho ngenxa yokuthi khona ke sesisithi thina siyakholwa kumbe ngenxa yomusa esesiwamukele abe sesithi phinde kodwa umthetho sinjani siyawuqinisa. So umthetho kanti wona usincedisana. Umthetho ke usincedisa ukuthi usivezele ukuthi okwethu kulunga ayisikho kungasisindisi. Ukuthi thina ngokwemvelo sonakele ukulunga kwethu kakubalwa phambi kukaNkulunkulu kakukhawunti kuthiwa kunjengezidwedwe ezingcolileyo okwethu kulunga. So ke ukulunga kukaKristu yikho kuphela okuzabonakala phambi kukabani phambi kukaBaba. So umthetho ke usincedisa ukuthi nxa wena usubonile ukuthi khona mina ngingcolile ubusuqonda nga suqonda kuKristu sekwembesa yena okwakho ukulunga okuyikho okuza kwenza ume kahle phambi kukaNkulunkulu njengomuntu onganawuzange wone yikho konke justification usekulungisisile ubani uNkulunkulu ngoKristu wakwembeswa ukulunga kwakhe. So ke khona lapha kumele ukuthi sikuzwisise balaleli lababukeli ukuthi khona nxa sikhuluma ke ngalezi izindaba zokuthi hayi nxa uKristu sesinika ke ukulunga kwakhe pho umthetho ungena nga umthetho ufanele siwuzwisise siubambe siubale njalo siwusinjani siwukholwe ngoba uyasincedisa kwenye indawo uPaul uthi ufana lesibuko akuthiwa ngoJakobe ufana la lesibuko ukuthi khona nxa usukhangele wabona ukuthi lapha ke kangikho kahle isibuko siyakuncedisa ukuthi okay hambe edinga amanzi ngoba lapho ngcono hayi isibuko asikugezisi kasikuge kodwa siyakuncedisa ukukutshengisa ukuthi lapha phela ungcolile then sokukuwe ukuthi uza kuyadinga amanzi and in this case isibuko singumthetho umthetho uyakutshengisa ukuthi hayi lapho ungcolile lapha suwephule phela intando kaNkulunkulu sudinga ukuyageza nga emanzini okunguJesu sekwembesa ukulunga kwakhe. Maforo Siyabonga. ngicela ukuthi isihloko lapha kule indawo sithi sona ukulalela isithelo sokukholwa. Abantu singamakholwa But nxa singasalela umthetho wakhe sikholwa ngoba nxa singamakholwa ayiqiniso sizalalela ilizwi lakhe okungumthetho sokusiba isithelo sokukholwa. Yes, Mandlo. Mina bengicabanga ukuthi indaba yona le eyomusa lo mthetho ingasiphunyuka siye kuma extremes amanye kuyasilahla. Ungananzelela umusa lo yiwo osebenza phakathi kwethu ukuze sigcine umthetho wakhe. Singabamba umthetho siuphakamise sizaba njengondodalwana owathi umthetho yonke uyigcinile kodwa kwathi sokufike ukutheni athengisa izinto zakhe wala. So kwizinto lokhu kuhamba konke umusa usebenza phakathi kwethu ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu. Siyabonga. Yes. Singabi legalistic kule extreme end ukuthi umuntu seqina ngomthetho kangani sindiswa ngani bakithi ngomthetho. Siyabonga ukuchazelwa indaba ezimnandi kanje sihlobo ezithandekayo. Indaba le aba ovula indlela laba mfundisi Dube kwahamba njani bahle bahlala bekhonapho ngicela usikhangele uPetro oqala ngo2 iverse ngo2 kwakusenzana amaqiniso la abuya ngayiphi indlela ngasibalela njengabantwana abasanda kuzalwa funani uchago lomoya ohlambulukileyo ukuze likhuliswe yilo ekusindisweni kwenu
bala u2 Peter futhi khonapho u3 verse 18. Verse 18. Yes. Ngoba uKristu wafela izono zenu kwaba kanye, olungileyo efela abangalunganga ukuze alise kuNkulunkulu. Wabulawa emzimbeni kodwa wavuswa ngumoya. 2 Peter. 2 Peter. Sorry. Yes. Sorry. 2 Peter Yes. 3 Verse 18. verse 18. Kodwa khulani emuseni lasekwazini inkosi yethu lomsindisi uJesu Kristu. Inkazimulo kayibe kuye khathesi lanini nini. Amen. Siyabonga. Yeah. Nansi indaba la mfundisi tu. Ivesi agcina kuyiba lapha ithi khulani. Ovula indlela kabazange babale bame khona babala baqhubeka bakhula. Kunjani? Kuyakhulu esiKristini balalela babukele. Kunjani? Selokhu ngahlanyela umumbu lokhu wani indawo ubukele kwambana la ugcina usuphu nofaka omunye. Right. Ngoba uyaba ngumumbu wani ongakhuliyo. Yes. Umuntu angaphenduka uyakhula. Elizwini sisempini la impikiswana enkulu. Sikhula ngokuthi nxa ngibala nsuku zonke umlimi yabe khanyisa amaqiniso akhe lokho evela. Exactly. UGenesis 1 umbala uphinde kusasa uyabe lokho esiza namaqiniso. Babe njalo ovula indlela. Ngokuthi lo angathola iqiniso alale olandelayo la ngathathi indawo aqalisa ukubala kuvela umusa wafundwa kwafunda ukuthi isabatha liqhijeliwe abafile abazitho babelokhu befunda kuvuleka. So ovula indlela basishiyela inselele ukuthi kasikhuleni ekukholweni ngokwazi uThixo ilizwi labe likhanyisa izikhathi zonke ekucineni sipheleliswe. Babusisiweke balela babukeli abaza kuhlalela elizwini ngoba kuthiwa ovula indlela babulawa bahlukuluzwa baba sentolongweni babotshwa kodwa kwabenza baqiniseka bekwazi ukuthi ekucineni bayanqoba ngoJesu. Sithini ngalo umuntu othi thina ichurch yangakithi obaba basishiyela khona lokho thina sikholwa lokhu ngakithi angasaloyisa ukukhula. Sizukulwane sakade sibakhula yini abantu. IsiKristu sithi sithini? Kuyezwakala lokho? Yeah, hayi kuyezwakala umbuzo mafolo. Yeah, kuba ke yikuswelekala kwenhlanhla ukuthi ke umuntu ke athi hayi lokhu ngakutshiyelwa ngokhokho kumbe lokhu sakuthola kunje yikwesikukholwayo engasazihluphi ukuthi abuze iBhayibheli ukubana lilani lithini amavesi esanda kuwabala lapha nakhuluma ngokuthi khona sikhule. So babe njalo ama reformers oJohn Wesley kukhona okunye ababekwazi kodwa ngemva kokubana esefundile okunye kulapha adiscover khona ukuthi hawo okay kanti usindiso kaluvele church usindiso luvela kuKristu. So kuqhakathekile ke ukuthi njengoba umfundisi uDube ekukhulumile lapha ukuthi ke amaqiniso lawo siqhubeke sinjani sibala njengoba sike safunda ngalo uJesu kuJohn 16 verse 13 ukuthi wona umoya oyingcwele uzalithungamela emaqinisweni wonke. So kusithi ukuthi ke kufanele siqhubeke sibala singabi comfortable icomplacency singabi comfortable ngokuthi hayi mina ngibona ngani senganele akumelanga sifike esigabeni sokuthi hayi mina senganele angisafuna ukuzwa okunye. iBhayibheli yabile okunengi oyabe usadinga kunjani oyabe usadinga ukuthi ube kwazi. So njengomKristu kufanele ukuthi umuntu munye ngamunye wale ulambele ukwazi ngcono uJesu ngokumzwisisa insuku ngani ngensuku. Siyabonga ukuletha lokho silambele kumazi ngcono. Mandlo kulama quotation engifuna ukusize ngawo laphana ku Great Controversy lapha page ngu208 lo 209 okuzwileyo kuyini okutholayo ongasabela khona laphana. Siyabonga. Nginanzelela ukuthi laphana sivezelwa ukuthi uNkulunkulu ubebathungamela ekugcineni lona leli lizwe. Exactly. Ungakhangela even lakhathesi uNkulunkulu ulonke esebenza phakathi kwabantu bakhe. Sithola ukuthi uNkulunkulu nguye ongasithungamela asivula amehlo sibone izinto ngelihlo lezulu. Kunjalo. So sengathi balaleli lababukeli singakhulekela ukuthi sibone izinto ngelihlo lezulu. Ungananzelela ovula indlela bebesithi kungawoma bakhangela umfanekiso omkhulu babe lokukholwa bakhangelele umuzozayo. Yes. Mfundisi Dube Isiyabonga abalalela ababukeli mina amazwi kaPaul ayanginika isiqiniselo
unqa wabhala ku-17 verse 30 no 31 uthi insuku zokungazi uNkulunkulu wazixolela Ekunjalo. kodwa kade sumema wonke umuntu bathandekayo nxa iqiniso selifikile lamukele umlimi ukuthi kwaphila emangeni kumbe kungazini kakubani ubala ukuthi sengifikile ngakutshengisa usukwazi yikho kwenza uMartin esithola ibhuku uMartin Luther wathi hayi man kathi indaba siyabhadala imali ukuthi umuntu asindiswe kayi akubhalwa ngeBhayibhelini wachiya into engayisiyo waqalisa into eyiyo nxa sengifundile mlalelo mbukeli asukeni lapha siye ukuthi inkosi phakathi kwalimpikiswano sengithola iqiniso nginika amandla okuliphila ngoba ilizwi lingitshelile ngilandele lona liyangisilisa ekucineni kakhulu mfundisi Khumalo. Engunanzelela ke njengoba ngemva koba sesifundile lesi sifundo ngithola ukuthi ke impi leyi inkulu babukeli labalaleli inkulu injalo ngifunde amazwi engiwathole ku Great Controversy i-chapter ethona scriptures a safeguard kule quotation khona laphana sibili ethi ngaphandle labo kuphela abaqinise imikhumbulo yabo kumbe izingqondo zabo ngelizwi leBhayibheli yibo kuphela abazakuba lamandla okuma empikiswaneni enkulu yokugcina kuphela abenze iBhayibheli laba empilweni yabo laba yiyo ke indlela lokuphila kwabo ngithi so ngaphandle kwakhona lokho impikazi le izasehlula kodwa ngeBhayibheli njengoba nasibonile ukuthi kwazanywa ukuthi iBhayibheli lingahambi lichabalaliswe kodwa kwehlula iBhayibheli lanqoba so ngokufananayo ke lathi empini lesikiyo iBhayibheli lingaba ingcenye yokuphila kwethu sizayenelisa ukuthi sinqobe kodwa ngaphandle kwalokho singalibeka eceleni iBhayibheli definitely impikazi le inkulu kulathi siza kunqotshwa. Siyabonga sihlobo ezithandekayo ukuchazelwa indaba yokubana ilizwi leli loba umumo unjani asibambeni ukukholwa kalifundwe ilizwi kunzima kukuhle ilizwi kalitaticho ilizwi liza kuletha inguquko ezimpilweni zethu awusali ufana mhlobo wami uthandekayo asitaticheni ilizwi bese silandela thus saith the Lord ukuthi ilizwi lithini asilandeli umfundisi asilandeli badala bebandla asilandeli bandla elithile asilandeli bazali silandela ilizwi ukuthi yena uNkulunkulu uthini asiqhubekeni sitatitsha sisizwa okunye ngoJesu sihlangane iviki elizayo sikhanyele isifundo sethu sesithupha lapho esiyokhanyela khona abafakazi ababili lingaxhumana lathi kunamba lezi 0772 778 698 nxa kusilembuzo silakho esifuna ukubana sincedisane sizwe ukuthi uNkulunkulu angasenzelani mfundisi Khumalo ungasinika inamba zakho ubususikhuleke 0775 00 7854 0775 00 7854 asikhulekeni baba othandekayo sezulwini dunyiswa kuzobe naphakade ngoba usivezele amaqiniso akho elizwini lakho sicela amandla uNkulunkulu olungileyo ukubana silifunde izwi lakho ngoba ngokulifunda ilizwi lakho siza kuba la amandla okuqina ekukholweni lapho sihlangana lemumo engamihle lapho sihlangana lokulwiswa isitha ngendlela zonke sikutholile elizwini lakho kubana ke singalifunda ukukholwa kwethu kuza kuqina sikhulekela Nkosi abalaleli lababukeli ukubana ngendlela efananayo labo sengani ilizwi lakho bangaliphila balizwisisa ukuze ukukholwa kwabo kuwe Kristu kuqine ekucineni kwakho konke sikukhulekelayo ukubana usibuthe sibe yimulinye sibe khona ekhaya ezulwini ngumthandazo wethu ukukholwa lokukwethemba ukubana uzasenzela lokho ngoJesu umsindisi siyakhuleka amen amen